San Juan Kapitulo 13. Bispiras idi ti fiesta ti Paskwa. Amo ni Jesus adimtengan ti oras nga ipapanaw na ditoy lubong ken isusubli na iti Ama. Inayayat na dagiti tattao ditoy lubong. 1. Ayayatan na ida aging ga iti panungpalan. Madama idi ti panangrabii ni Jesus ken dagiti adalan na. Inserrek ti Diablo iti panunot ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ti panggap amang lipot ken ni Jesus. Amo ni Jesus nga intad ti Ama kenkwana ti amin apan nakabalin. Amo namot ang naggapo iti Dios ket agsublinto iti Dios. Iti kasta, ti makder ni Jesus iti panganan ket inikat na ti kagay na sa nang ibarikas iti tuwalya. Kinargaan na ti maysa a palanggana iti danom ket binugwan na dagiti saksaka dagiti adalan sana pinunasan ida iti imbarikas na atwalya. Idi dumanon ni Jesus ken ni Simon Pedro, kinuna ni Pedro, "Apo, bugwam aya dagiti sakak? Saan mo pa'y amaawatan ita no anya tiraramidag nga maawatam tumatlaeng?" Insungbat ni Jesus. Kinuna ni Pedro, "Uray ka ano, di mon tubugwan dagiti sakak." No jak bugwan dagiti sakam, saan kan a maibilang nga adalak? Insungbat ni Jesus. "Apo," kinuna ni Simon Pedro, "saan lang arod adagitoy sakak ti bugwam? Bugwam pa'y dagiti imak ken ti ulok." Kinuna ni Jesus, "Tinakadigusen, saan na masapol ti agbuggo, tanadalusen, malaksid dagiti saka na. Nadalus kay aminen, malaksid iti maysa." Amon ni Jesus ti manglipot kenkwana, isu a kinunana, nadalus kay aminen, malaksid iti maysa. Idi nabugwanan ni Jesus dagiti saksakada, nagkagaymanen, ket nagsubli iti lugar na iti panganan. "Maawatan nyo kadi ti kalkalpas ko nga inaramid kada kayo," sinaludsod na. "Awagan dakiti maestro, ken apo, ket pudno lakit diti kunayo. Ngarod, no siyak nga apo ken maestroyo, binugwak dagiti saksakayo, rebeng yumet ti agbibinugo iti saka. Inikkan kayo iti pagtuladan tapno aramiden yumet ti inaramid ko kada kayo. Ibagak ti pudno kada kayo. Saan na natantanok ti adipen ngem ti apo na? Saan met a natantanok ti naibaon ngem ti nangibaon kenkwana? Ita, amoyon daytoy a kinapudno. Nagasat kayo no aramiden nyo. Saan na da kay amin ti pakaiturungan dagiti sasawag? Amok dagiti pinilik. Ngem masapol a matungpal ti addaan na isurat, kinugtaran nak ti nakipangan kanyak. Ibagakon kada kayo daytoy sakbay a maaramid tapno inton mapasamak, mamati kayo asyak ti syak. Ibagak ti pudno kada kayo. Ti umawat iti siya sinuman nga ibaon ko, awatan nakmet. Ket ti umawat kanyak, awatan namet ti nangibaon kanyak." Kasta unay ti panakariribok ni Jesus idi nasaulan daytoy ket impalgak na. Ibagak ti pudno kada kayo, may santo kada kayo ti manglipot kanyak. Nakikinita dagiti adalan tadida mo no siya sino kadakwada ti sarsaritaan na. Iti abay ni Jesus, agtugtugaw ti idumduman na unay nga adalan. Sininyasan ni Simon Pedro ti adalan ket kinunana, "Saludsudom man kenkwana no siya sino kadatayo ti sarsaritaan na." Imasidag ta nga adalan ket nagsadag ken ni Jesus sana dinamag, "Siya sino ti kunam apo?" "Ti pangtedakto iti sawsaw ko a tinapay," insungbat ni Jesus. Nangalang arod iti tinapay ket insawsaw na sana intad ken Judas nga anak ni Simon Iscariote. Apaman nga inawat ni Judas ti tinapay, simbrek ni Satanas kenkwana. "Aramidem adagos ti masapol nga aramidem," kinuna ni Jesus kenkwana. Saan na naawatan dagiti sisasango iti lamisaan no apay a kasta ti imbaga ni Jesus ken ni Judas. Agsipud ta ni Judas ti agigigem iti kwarta, impagarop dagiti dadduma kadagiti adalan nga imbaga ni Jesus kenkwana a mapan gumatang iti kasapulan da iti fiesta. Adamat dagiti nang ipagarop a mapan mangted ni Judas iti kwarta kadagiti napanglaw. Inala ni Judas ti tinapay ket rimora dagos. Rabii ide. Kalpasan ti ipapanaw ni Judas, kinuna ni Jesus, "Ita, dandanin maitanok ti anak ti tao, ket maitanok met ti Dios kenkwana. Ket no maitanok ti Dios kenkwana, ti Dios met laeng ti mangitanok iti anak ti tao, ket aramiden nanto adagos. Anak ko, basit laengen na tiyempo ti kaaddak kada kayo. Sapulen dakto, ket kasi ti imbagak kadagiti agtuturay a Hudyo, kunak met ita kada kayo, di kay makaumay iti papanak. Adda baro abilin nga ited ko kada kayo. Agiinnayat kayo. Kasi ti panagayat ko kada kayo, kastamat kumati panagiinnayat yo. No agiinnayat kayo, maamuanto ti amin a tao adda kayo dagiti adalak.
Apo, sinaludsod ni Simon Pedro kan ni Jesus. Sa dino ti papanam. Di mo mabalin ita ti sumurot kanyak, ngam sumurot kan tumatlaeng. Insungbat ni Jesus. Apo, apay ajak mabalin ita ti sumurot kan ka, kinunan ni Pedro. Si sasagana ak amatay gapuken ka. Pudno ka di, si sasagana ka amatay gapukanyak, insungbat ni Jesus. Ibagak ti pudno ken ka. Sakbay nga agtaraok ti kawitan, mamitlunton nga imbagam, adinak amam mo.